Аиԥш зеиԥшу аконференциақәа Урыстәыла акәын иахьеиҿыркаауаз, аха ҩышықәса раԥхьа иара мҩаԥысуан Санкт-Петербург ақалақь аҿы. Уи иалахәыз ҳҵарауаа ажәалагала ҟарҵеит Аҭҵаарадыррақәа ракадемиа Жәларбжьаратәи рассоциациа иатәу иахьыԥшым амилаҭқәа реидгыла атәылақәа рботаникатә баҳчақәа рхеилак аконференциа Аԥсны амҩаԥгаразы. Уи гәахәара дула ирыдыркылеит, иагьалыршахеит уи иахьа Аԥсны амҩаԥгара. Асасцәа ҳарԥылеит, ижәбоит, асасцәа дуӡӡа ҳамоуп. Санкт-Петербург уҳәома, Москва уҳәома, Минск уҳәома, Казахстан уҳәома, сеидру, абас асасцәа рацәаны Владивосток аҟынтә иҳамоуп, даара аҵарауаа дуқәа. Абра хкыс иамоуп абри аботаникатә ганахьала иқәгылақәо апроблема, ари Аԥсны иатәӡам, ари Аԥсны мацара, ари Урыстәыла мацара иатәӡам, ари даараӡа иҭбаау проблемоуп, убри зегьы ишыҳаӡбаша, ишыҟаҳҵаша аԥхьаҟа уаҩҵас ботаника аҳәынҭқарра иахәартәын, ажәлар ирыхәартәын, ҳаԥсҭазаара ахьчартәын, абри азыҳәан ҳазхәыцны ҳнеиуеит, иахьа иҳадаҳкылароуп шьҭа резолиуциа убри зегь ганахьала. Ари аконференциа рхы аладырхәырц азы Аԥсныҟа иааит аботаника хырхарҭала аус зуа, аҭҵаарадыррақәа мҩаԥызго, знаукатә усумҭақәа аҵиаақәа ирызку, аԥышәа змоу, зыхьӡ нагоу аҵарауаа. Аиԥш зеиԥшу аконференциақәа Аԥсны амҩаԥгара иаҳнаҭо рацәоуп. Ҳара ҳанхоит ԥсабарала ибеиоу атәылаҿы. Уи аиқәырхареи аизырҳареи рзы иҟаҳҵаша ашьаҿақәа ртәы алацәажәара акраҵанакуеит, иҳәеит Сергеи Бебиа. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба аконференциа аартра инамаданы иҟаиҵаз адныҳәаларатә шәҟәы даԥхьеит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба. Благодаря труду видных учёных, ботаников, фитоландшафт нашей страны обогатился экзотическими растениями. Практически все сельскохозяйственные культуры, чай, цитрусовые, табак и многие другие, вышли из стен ботанического сада и стали основой сельскохозяйственного производства и социально-экономического развития страны. Сегодня, в условиях глобальных климатических изменений, роль растительного мира в сохранении благоприятной экологической среды приобретает особую значимость. Важность ботанических исследований в этом направлении трудно переоценить. Позвольте от имени народа Абхазии, от себя лично, поздравить всех участников съезда и пожелать плодотворной работы, новых научных достижений в вашей деятельности на благо настоящих и будущих поколений. Президент Республики Абхазия Бадра Зурабович Гунба. Ари жәларбжьаратәи аконференциа Аԥсны амҩаԥгара адҳәалоуп ҩ-рыцхәк, уи Аҟәатәи асубтропикатә дендропарк 130 шықәса ахыҵреи Аҟәатәи аботаникатә баҳча 185 шықәса ахыҵреи. Ари аиубилеитә конференциаҿы ирацәан адныҳәаларатә жәақәа ҳакадемик Сергеи Бебиа ииубилеи мш азгәаҭара аҳаҭыр азы. Иара инапаҿы иҭан еиуеиԥшым аҳамҭақәа, убарҭ ируакын иреиҳау аҳамҭа «Алабашьа». Аконференциаҿы иқәгылон асасцәа, дара хәҭа-хәҭала ирзааҭгылон русура алыҵшәақәа ртәы аазырԥшуа ажәахәқәа. Аконференциа мҩаԥыслоит амза 10-нӡа, уи аамҭа иалагӡан араҟа излацәажәо азҵаарақәа еиуеиԥшым. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.